kraanivett pakume sellepärast, et inimestel oleks esiteks valiku võimalus. Üldjuhul peab ikkagi ütlema, et see kraanivel ei läheda mitte midagi, et maitseb hästi. Meie pakume kraanivett tegelikult lõunati ja seda joovad põhimõtteliselt kõik meie lõunakliendid, kes lõunat olevad sööma. Et enam, ma arvan, kuskil 90% joovad kraanivett ja võib-olla 10% siis pudelivett, et väga hästi on vastu võetud. Meie Skandikus kasutame siis ainult kraanivett alates 2008. aastast. Koha peal filtreerime ja jahutame seda nii stillvett kui ka gaasiga vett. Selle jaoks on meil eraldi välja töötatud pudelid, et seda koha peal pakkuda, mis on korduv kasutatavast klaasist. Inimestele on väga meeldinud see süsteem ja väga palju kasutatakse ja kiidetakse seda. Tallinna kraanivett me pakume sellepärast, et inimesel oleks võimalus valida. Et meil on mitu erinevat vettmenüüs ja samamoodi on seal menüüs olemas Tallinna linna kraanivesi, palju soodsama hinnaga, põhimõtteliselt väike sümboolne hind, seda saab 0,5 liitrit ja inimesed valivad seda hea meelega, sest vee kvaliteet on nii palju tõusnud, et me ei häbene ka seda pakkuda. Ja me pakume kraanivett niimoodi, et seal me paneme sinna sisse natukene värsket kraami, ehk siis värsket kurki, münti, natukene laimi, et ta näeks siuke atraktiivne välja ka, et ei ole lihtsalt klaasitäis vett, vaid ta on nagu selline, et naaberlauas tahaks ka nüüd inimene seda vett juua. See, et Rukla restoran pakub kraanivett, on täitsa elementaarne. Ja alustasime siis vee pakkumist juba oma esimesel avanemispäeval. Läbi selle tegevuse me pakume kliendile kannuvett. Me toome ka kliendi tegelikult teenindusprotsessi. Me pakume selle vee kõrval ka leiba. Tema ootaeg lüheneb selle võrra, kuna ta on juba seal osa selles protsessis. Miks me oleme otsustanud sfääris pakkuda kraanivett on, kuna me tahame inimesi võõrutada võib-olla sellest valest arusaamist, et pudelivesi on tervislikum kui kraanivesi. Ja miks mitte juua meie head Tallinna kraanivett, kuna see maitseb tõesti hästi. Eriti veel, kui sinna on lisatud, nagu me sfääris teeme, punased sõstrad ja tüümian ja kurk. Võib-olla arusaam sellest, et kraanivel on raua või mingi kindla metalli maitse, seda saab ju neutraliseerida igasuguste erinevate lisanditega, kas või sidrun, laim, võtavad ju selle võib-olla selle inimeste jaoks võõra sellise metalli maitse ära, kui see isegi on, mida mina ei ole kui kraanivel tähele tõnud.